Ministériu Saúde hamutuk ho Menzies Timor-Leste sei halo lansamentu ba susuk Wolbachia 2000 resin iha munisípiu Dili hodi minimiza moras dengue iha rai-laran. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José Magno, akompaña husi Diretór Nasionál Prevensaun no Kontrola Moras iha Ministériu Saúde, Florindo Pinto Gonzaga, hala'o vizita diretamente ba laboratóriu Wolbachia iha edifísiu Menzies, kinta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan ne'e. José Magno informa, objetivu husi vizita ba laboratóriu Wolbachia ne'e, tanba semana oin iha loron 8 fulan Agostu ne'e, Ministériu Saúde no Menzies sei lansa ba dahuluk susuk Wolbachia hamutuk 2000 resin iha munisípiu Dili. Agora vizita ida-ne'e, tanba iha ohin agora ita sei halo first release ba iha komunidade. Maibé ita konsentra iha Largo Lecidere, atu nune'e ita bele lansa ninia first release ba komunidade. Mas ba iha suku hotu-hotu iha Dili laran ne'e sei iha pontu-pontu sira hotu para atu bele hamoris susuk adultu sira-ne'e ba. Susuk adultu sira-ne'e sei husik dala rua ne'e, dala ida sei husik mais de 2 milhões de susuk adultu ne'e husik. Depois sei husik dala rua ne'e. Ne'ebé, ne'e mak hakarak atu informa ba sira, susuk ne'e susuk Timor ne'e, susuk ne'ebé maka iha Timor, depois dezenvolve, servisu hamutuk ho Menzies, Monas, dezenvolve, sira dezenvolve, agora prontu para atu bele. Ne'e la fó impaktu negativu ida ba ita-nia komunidade, no mós ba animál sira mós la. Ne'ebé nia seguru loos. I ita haree ba programa ne'e ba Timor-Leste ita hahú la'o 2.400.000, por volta de 2.400.000. Tanba ne'e mak ohin inísiu nia 2 milhões resin. Ne'e mak ita sei husik. Aí, primeiru be, first release ne'e. Depois sei husik hanesan ne'e dala rua ne'e. Enkuantu Senior Project Coordinator Menzies Timor-Leste, Maria Gama afirma, objetivu husi programa ida-ne'e atu asegura komunidade sira-nia saúde, no mós atu redús moras dengue. Tanba objetivu husi programa ne'e, programa ne'e úniku ida uitoan, tanba komunidade tenke aseita uluk, komunidade tenke komprende didi'ak métodu ne'e molok ita husik susuk. Entaun, depois, parte ne'e, parte komunikasaun nian, parte entomolojia nian, parte teknikál, servisu hamutuk halo preparasaun, otimizasaun, asegura ita-nia fatin sira laboratóriu tolu iha hotu ne'ebé imi haree ne'e, nia temperatura ne'e optimize katak nia temperatura ne'e hatán ba nesesidades. Tanba ita hakiak susuk tolun to'o adultu iha ne'e, ita sei husik susuk adultu. Tanba nia preparasaun sira-ne'e, otimizasaun ba temperatura, otimizasaun ba pasta ne'ebé ita sei uza hodi tau kopu sira-ne'e, ita bolu MRC, kopu sira-ne'e, depois de agora preparasaun halo ne'e, no ekipa halo prátika semana kotuk. Ita-nia ekipa prontu hotu ona, ita iha totál ekipa hamutuk 500 e tal, 34 pessoas, iha release officer, sira-ne'e mak sei tun ba terrenu, hodi husik susuk iha komunidade sira. Depois ita iha ekipa mós ba iha ekipa rearing officer, sira ne'ebé mak sei hakiak susuk, husi tolun to'o iha adultu, sira ne'ebé, nia preparasaun agora ita bele dehan katak kuaze atu prontu ona. Prontu atu halo ita-nia lansamentu iha dia 8, depois ninia atividade inísiu husik iha komunidade iha dia 11 de agosto agora. Portantu, lansamentu ba susuk Wolbachia ba komunidade ne'e hamutuk 24.000, ba iha postu administrativu lima iha munisípiu Dili. No lansamentu ba susuk adultu ne'e sei akontese iha loron 8 fulan Agostu ne'e, no sei husik susuk adultu iha loron 11 fulan Agostu. No ekipa tékniku ne'ebé Menzies prepara hamutuk ema na'in 500. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.